Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, إن شاء الله, عندنا un nouveau cours, c'est le cours de la membrane plasmique. Donc, c'est le troisième cours de la biologie cellulaire. Avant on commence, عندي une petite remarque entre parenthèses. Donc, حبيت نقول les bacheliers, les nouveaux bacheliers ou les étudiants de première année que la biologie ماشي صعيبة. Je sais بلي هذه تاع صعيبة la biologie بالفرنسي ما نقدرولهاش، surtout ب la langue étrangère, surtout je sais بلي que كامل قرينا les années تاعنا lycée, CEM, primaire en arabe، ومن بعد نطلعوا la fac نلقاو une autre langue نقراو بها، c'est un petit peu difficile, je sais, mais non, le français jamais ما كان obstacle. ما ديروش في راسكم بلي le français c'est un obstacle. Donc bien sûr لازم تاميليورو le niveau تاع ال français تاعكم، puisque avec les années تزيد القرايه، donc يزيد la nécessité تحتاجوا ال français، donc surtout مع les exposés، مع ال mémoire تاعكم، la présentation, bien sûr لازم تكون en français. Mais jamais ما ديرو بلي le français c'est un obstacle. Normal تقدروا تاميليورو، normal كاع بدينا la première année تاعنا جاتنا القرايه bizarre، جديده، jamais ما قرينا هكذا، système جديد. Bien sûr هادو كامل حنا درناهم في la première année تاعنا، mais avec le temps عرفنا بلي que c'est rien. و la biologie, donc انا ندير les résumés هادو نخليهم في la page Facebook, Insta. Donc les résumés هادو راني نديرهم vraiment vraiment simples et faciles à retenir باش تجيكم ساهلين تحفظوهم وتفهموهم. Donc هذا انا راني ندير les résumés le nécessaire, donc le nécessaire اللي تسحقوه انا نديرو. Donc لازم تكونوا دائما motivés و l'énergie positive وبالعقل. لازم على بالك le secret تاع la fac، لازم تكونوا à jour, les cours تاعكم à jour, les résumés ثان لازم ديروا des résumés faciles يعاونوكم باش bien sûr, puisque un polycopié فيه par exemple 60 pages ولا بزاف فيه، donc ديروا un petit résumé يعاونكم l'examen. Bien sûr les résumés وجدوهم à l'avance باش كي يلحق l'examen تعاودوا تريفيزوهم برك، تجيكم القرايه هكذاك facile. Donc هذا برك واش حبيت نقول لكم. On commence directement le cours. La membrane plasmique, c'est un terme qu'on a déjà défini dans le premier cours de la biologie cellulaire, les eucaryotes. On a dit que la membrane plasmique, c'est un enveloppe qui entoure toute cellule, que ce soit eucaryotique ou procaryotique. C'est une structure qui entoure toute cellule. 2. Modèle mosaïque fluide. C'est quoi mosaïque fluide? On commence par fluide. Fluide, c'est-à-dire une certaine mobilité. On sait que la membrane plasmique, c'est une structure dynamique. ماشي ثابتة، donc dynamique. Donc, elle a une certaine mobilité. دايما en mouvement. Mosaïque. Mosaïque, c'est-à-dire hétérogène. Donc, hétérogène, c'est quoi? C'est-à-dire deux composants différents. Donc, la membrane plasmique a deux composants différents. هما اللي يعطوا l'aspect mosaïque، هي lipides et les protéines, lipides avec pourcentage 30%, les protéines avec un pourcentage de 70%. Donc le pourcentage تاع les protéines يكون élevé par rapport les lipides. Structure trimiliaire. Tri, c'est-à-dire 3, di, c'est-à-dire 2, mono, c'est-à-dire 1. Donc les préfixes هادو تلقاهم في certains mots. Donc كي تلقاوهم، c'est-à-dire mono, c'est-à-dire 1, di, c'est-à-dire 2, tri, c'est-à-dire 3, c'est-à-dire une structure trois feuillets. Donc le premier feuillet, c'est le phospholipide اللي جاي في le milieu externe et le phospholipide اللي جاي في le milieu interne. وهذا هو l'espace entre les deux. Donc هذا un petit schéma هكذا simplifié باش برك واش معناتها un trimilaire. من بعد نشوفوا la structure, bien sûr, تاع la membrane plasmique en détail، وشنو هما les composants تاعها، la composition, c'est quoi la mosaïque fluide en détail, on verra ça par la suite. D'épaisseur 7,5 nanomètres. Donc l'épaisseur تاعها تكون 7,5 nanomètres. Dans certains livres ولا les sites ولا كي تحوسوا تقدروا تلقاو la valeur 8,5 nanomètres. Les lipides 30, les protéines 70%. Donc هادو les caractères généraux تاع la membrane plasmique. Le deuxième point, la fonction. Elle entoure la cellule et a plusieurs rôles. Donc, elle a plusieurs rôles. Le premier rôle, c'est permet à la cellule d'interagir avec la matrice extracellulaire. Donc, elle a une communication avec le milieu externe ولا la matrice extracellulaire par des jonctions. Donc, les jonctions, c'est le TD numéro 3 de la biologie cellulaire. On a dit que les jonctions, c'est une colle entre deux cellules. Donc, entre deux cellules, on a les jonctions ou bien sûr l'ensemble des cellules يعطينا le tissu. قلنا le tissu هو عبارة عن مجموعة من الخلايا مرتبطة ببعضها ب les jonctions. Les jonctions comme une colle. Fonction d'échange de matière, donc عندها l'échange de matière. Fonction du support d'activité enzymatique, donc عندها une activité enzymatique. Fonction du capture et de transformation d'énergie. Donc هنا le point هذا. La lumière ou l'énergie lumineuse كي تروح la membrane plasmique, donc l'énergie lumineuse كي تروح la membrane plasmique, هذيك la membrane plasmique, la fonction اللي ديرها, l'énergie lumineuse تقلبها une énergie utilisable par la cellule. Donc l'énergie هذيك تحولها باش تستعملها la cellule. Composition. Le modèle mosaïque fluide a été proposé par le chercheur Sanger et Nicholson. Donc le chercheur هذا هو اللي proposa le modèle mosaïque fluide. Que la membrane plasmique est formée de double couche phospholipidique ولا نقولوا لهم bicouche lipidique. Donc les deux termes, c'est juste. Donc نخلي لكم une photo هنا ونشرح لكم c'est quoi le modèle mosaïque fluide ou la structure تاع la membrane plasmique. La composition de la membrane plasmique. Donc, on voit que la membrane plasmique, elle est formée de deux couches phospholipidiques ولا bicouche lipidique. S'insère des protéines, par exemple les glycoprotéines. Donc, on voit le protéine, il est attaché avec une chaîne de sucre ولا oligosaccharide. Glycolipide, donc le lipide, il est attaché avec une chaîne de oligosaccharides. Le cholestérol, on voit aussi des protéines intramembranaires, donc ce sont des protéines qui traversent la membrane une fois ولا deux fois. Les glucides, donc la chaîne هذيك en rouge, c'est les glucides. Les protéines périphériques ولا extracellulaires. Donc c'est un simple schéma juste pour simplifier les choses. Donc هذو هما les compositions de la membrane plasmique. Donc on s'arrête ici pour aujourd'hui puisque la vidéo جات vraiment طويلة. Donc j'ai décidé ندير هذه la partie الأولى. Demain نزيد la partie deuxième إن شاء الله. Aussi demain راح نزيد deuxième vidéo part 2 تاع les termes scientifiques. Donc c'est vraiment très important الواحد يعرف les termes scientifiques. Donc c'est tout pour aujourd'hui. نتلاقاو في la prochaine vidéo إن شاء الله. N'oubliez pas de mettre un j'aime, partager et abonnez-vous.